Võru linna ääres aadressil Räpina maantee 22 asub Nöörimaa tugikodu, mis pakub abi eelkõige neile, kes elu hammasrataste vahele jäänud või mingil teisel põhjusel iseendaga üksi toime ei tule või abi ja suunamist vajavad. Alates 2012. Aasta jaanuarist juhib nimetatud hoolekande asutust Eve Ilisson, professionaalne ja suure empaatiavõimega naine, kes suhtleb ühtmoodi nii kõrgel ametipostil oleva isikuga kui ka kodutuga. Eve jaoks on väga oluline klientide ja töötajate rahulolu. Oma tegevus planeerides ei mõtleda mitte ainult oma asutuse, vaid kogu linna abivajate peale. Olles avatud välja töötama uusi teenuseid, olgu see siis puuetega laste probleemide või logistiliste tõrgete inimlikuks lahendamiseks, on ta vajadusel autojuht, avahooldustöötaja, koristaja ja kokk, kes teeb kõiki tugikodus või klientidele vajalike toiminguid. Iga tööpäeva hommikul võib Evet näha köögis söömajas viibinud inimestele toitu valmistamas. Siin avaldub tema tõeline pale, sest ta on väga hea ja tähelepanelik kuulaja, laia silmaringiga, tasakaalukas ja igal olukorrale lahendust leidev juht, kes inimliku ja vahetu suhtlemise abil suudab leida parima lahenduse isegi lootusetuna tunduvate juhtumite korral. Aasta 2013 sotsiaal- ja tervishoiu töötaja on Eve Ilisson.